¿Qué lo que, qué lo que, qué lo que, qué lo que, qué lo que, señores? Bienvenidos una vez más a mi canal de YouTube. Bienvenidos. Feliz Navidad de paso, señores. Quiero darle las gracias por haberte pasado a otro video más. Mi nombre es Jonathan Ventura, señores, y vamos a reaccionar otra vez. Señores, vamos a traerle a Silvito el Libre. Señores, Silvito, Silvito el Libre. De paso, Silvito, si ves este video, muchísimas gracias. Señores, Silvito el Libre se suscribió al canal. Así que me siento súper orgulloso y por esto, ¿eh? De verdad que sí. Así que nada, mi gente, vamos allá, vamos a video reaccionar a este tema de Silvito, señores, que se llama Tengo ganas de hacer rap, creo que es. Vamos a ver. Señores, sí, tengo ganas de hacer rap. Recomendación especial de ustedes. Si quieren otro tema duro, por favor, déjenmelo saber ahí debajo en los comentarios. Recuerda dejar tu like, recuerda compartir el video, recuerda sumarte y estamos activos. Así que vamos allá, señores. Romperlo. Yo, ya, tú sabes, mete la bolsa que dale, ahora, yo te digo un dale, no, dale, no. Ok, guitarrita. Dale, dale. No, me digo, esa no, no, dale, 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 compadre, dale, compadre. No, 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 dale, no, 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 ok, aquí se viene una pista de rap dura. Señores, Silvito Libre, catalogado como el Eminem de Latinoamérica. Buen beep. Buen beep, buen beep. Boom, boom. Mi nombre es Silvio Lian Rodríguez, varona, no me callo y sigo. Tengo ganas de hacer rap libre, mi alias. Arrastrando la sandalia desde el 2003, pinchando rap con CD rap, el mismo en La Habana o en Italia. ¡Wow! ¡Loco! ¡Diablo! ¡Qué maldito trabalengua dijo ahí, loco! ¡Qué duro! Vamos a ver, vamos a ver. Analicemos. Ok, ok. Mi nombre es Silvio Lian Rodríguez, varona, no me callo y sigo. Tengo ganas de hacer rap libre, mi ali. Diablo, mi nombre es Silvio Libre, ey, tengo ganas de hacer rap libre. Arrastrando la sandalia desde el 2003, pinchando rap con CD rap, el mismo en La Habana o en Italia. Música contestataria, la contraria, todo lo que de algún modo afecta mi generación triste y marchita. Es tanta la quemazón, mi vicio de narración, que a diario hago una masacre de lápices vietnamitas. Uy, a cada rato una masacre de lápices vietnamitas. Señores, Silvio es un cantante que canta muchísimo, muchísimo en metáfora. A mí me encanta, loco, este estilo de rap. Lo único que es súper rápido, te mezcla una cosa con la otra, ta, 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 te hace un juego de palabras que tú tienes que escuchar el rap varias veces para poder llegarle a la temática. Humo por las orejitas, mi jornada laboral no tiene horarios, no hay días feriados para este empleo. Mi carrera es de un estudio constante, todo el tiempo adelante me concentro, no salgo del aula ni en el recreo. Diablo, loco, es que el tipo te mezcla arriba, abajo y atrás. Ahora miren ese estribillo, señores. Ningún modo afecta mi generación triste y machista. Ningún modo afecta a mi generación triste y machista. Es tanta la quemazón, mi vicio de narración, que a diario hago una masacre de lápices vietnamitas. Humo por las orejitas, mi jornada laboral no tiene horarios, no hay días feriados para este empleo. Diablo, mi jornada laboral no tiene horario, no hay día feriado para este empleo. Y chequea cómo la mezcla ahora. Mi carrera es de un estudio constante, todo el tiempo adelante me concentro, no salgo del aula ni en el recreo. El diablo, loco, llegar a hacer todo ese estribillo para al final volverlo a mezclar y crimarla con recreo, muy duro. Conteo mentalmente, alisto los plomos de mi escopeta con la recta de un cometa. Soy el fósil de un profeta, el virus toque trompeta que lanzo rap por spray. Un síndrome poco visto en la anatomía de Grey. Cuando me junto con este, se generaliza el tueste. La tinta viene con peste, mucha bola pa' tu cancha. Otro tema, la revancha que se convierte en avalancha cada vez que traficamos ideas por banda ancha. Dios, señores, es que es muy duro, loco, es que es muy duro. Señores, Silvito, es que cada uno tiene su método de rapear. Señores, Aldo rapea de una forma, El B rapea de otra y Silvito rapea de otra forma. Señores, esta gente son una bomba. Demasiado buen rap, loco, muy duro. Me hace volar la cabeza. Silvito me vuela la cabeza a mí, men. En baraja la cumbancha, no hay blanco pa' mi metralla. A diario entreno en la pista de las mil rimas con valla. Soy diablo, no hay revancha. Un rap vecino en serie, terror de los diccionarios. Que estoy sacando una letra nueva para el abecedario. Las libretas me persiguen a donde vaya.
sin talla de tanto fijar la vista. Ya veo la gente con rayas, las toco y me vuelvo loco. Escribo hasta en el carné, mami. Busco una enfermera que ahora sí que me quemé. Muy duro, loco, muy duro. Dice mi mamá que confundíe, que si a mí no me la sé, cuando yo tengo ganas de hacer rap. Miguito, acuéstate, muchacho, que ya son las tres. Yo le respondo, mamá, tengo ganas de hacer rap. Que de niño no era así, que cuando fue que cambié. Y se pregunta por qué tengo ganas de hacer rap. Ella cree que si un psiquiátrico me escapé, porque hasta en el inodoro tengo ganas de hacer rap. Hoy voy a escribir hasta que se me gaste el puño, mamá, ponle el cuño. Tengo ganas de hacer rap. Muy duro, muy duro, muy duro, muy duro, muy duro, muy duro. Señores, de la gente que representa la cultura de rap a nivel de Latinoamérica. Señores, Silvito es libre, señores, miembro de la cueva, un psicópata. Me cuestionan mis amigos si en momentos que motivo siempre digo, me voy, tengo ganas de hacer rap. Con las luces apagadas, con hambre y necesidad, a mí no me importa nada, tengo ganas de hacer rap. Que los vecinos me odien, que me tiren la mona, yo no creo en la autoridad, tengo ganas de hacer rap. Caballero, mi nombre es Aldo Rodríguez, vaquero sin... Ok, también está el Aldo en este, bro. Cero, no creo en el noticiero, me cago en todo, mi segundo... Aquí Aldo tenía la voz diferente, man, diferente, bro. Tu apellido es Caballero y el tercero me lo puso mamá calle, empieza en hit, termina en ho. Hip hop es lo que siento, lo que hago, lo que escribo, lo que vivo, lo que nunca olvido, lo que sigo y siento. Hip hop es el motivo que me hace sentir vivo entre tantos seres vivos con los pensamientos muertos. Rimo está durmiendo, comiendo, sonriendo, bebiendo, jugando básquet, soy un enfermo, lo reconozco. Wow. Quizás por eso la gente cuando me ve me dice, compadre, pa' su escopeta, caballo, usted sí es que un monstruo. No tengo vida social, no soy normal, soy un fantasma que hasta escribiendo tengo un tremendísimo problema, porque a veces no me puedo concentrar, no termino el que estoy haciendo y ya estoy pensando en otro tema. Dilemas y más dilemas, la mano mía no frena, no tema, ni sienta pena, que hay rap a rato, insisto. Fíjate si es así, que una vez ya me has invitado para hacerle un tema y cataplum, lo que salió fue un disco. Oye, me hablo, una vez ya me ha silbito, pasé un disco, pasé un tema y cataplum, lo que salió fue un disco. Es que esta gente, loco, esta gente están a otro nivel, señor. Esta gente están a otro nivel. Si Dios se fue a las 5 y las 6 por la misma vía se va, tengo ganas de hacer rap y rap para que respeten. Pedirle a mi mamá que se esté tranquila ya y que no interrumpa más, que ya voy a empezar las 7. Las 7 será tan linda que dirá pinga. ¿Cuántas letras redactan, man, ustedes por segundo? Te voy a echar la pila, la verdad son una pila. Visto y comprobado, libre, no podemos cantar juntos. Dice mi mamá que confundíe, que si a mí no me la sé, cuando yo tengo ganas de hacer rap. Miguito, acuéstate, muchacho, que ya son las 3. Yo le respondo, mamá, tengo ganas de hacer rap. Que de niño no era así, que cuando fue que cambié. Y se pregunta por qué tengo ganas de hacer rap. Ella cree que si un psiquiátrico me escapé, porque hasta en el inodoro tengo ganas de hacer rap. Hoy voy a escribir hasta que se me gaste el puño, mamá, ponle cuño. Tengo ganas de hacer rap. Me cuestionan mis amigos si en momentos que motivo siempre digo, me voy, tengo ganas de hacer rap. Con las luces apagadas, con hambre y necesidad, a mí no me importa nada, tengo ganas de hacer rap. Con Jennifer López nota en mi cama acostada, diciéndome que hola. Bueno, las dos cosas. Wow, señores, muy duro, muy duro. Excelente tema. Oh, muy duro, loco. Muy duro, bro. Tengo ganas de hacer rap. Muy duro, papá. Señores, muy duro, muy duro, muy duro el tema, de verdad que sí. Señores, nada, señores, este ha sido un tema de Silvito el Libre junto a Aldo ahí. Señores, tengo ganas de hacer rap. Vamos allá, señores, recuerden dejar su like, comentar, compartir. Una locura total. Así que vamos allá.